Kaimei lau thuan. Aniu a advance team the. Kaman ta wai. Lotus Temple zauh khang entry check-in luaina aniu ganv charuk. Tau how bammei lang ni the, hei lang ai. Gureymei pang the, second team, second trip ni thei thung ang dat puni he. Kumna tau hei khwang chakiu minute ruh kei the, Delhi time. Indian Standard Time kar khou kumna kathei biak thung tei. Delhi ra makmei Lotus Temple tuang entry gate the, kumna aniu ta guaymei tuang the, thang hei. Lotus Temple nai the, kumna aniu. Thang tei ta guay puni the, chaengluan the, hei a. Hei a. Kumna ta guay nimei pang tei, thei khou tat bam e. Kumna aniu ta guay puni, thei lamei tuang the. Aniu a Lotus Temple gut dana compound lung khou aniu zauc nina zauc bammei kiu. Hei ding thay bam e. Ornamental lemon twna kaw the, kumlana tazuanghmei nunc thu tu mak ge, aniu thu tu de. Kumlana, hei niu hei laatow nuh nina zauc bam tuang e. Guard pumei panang e thei. Taw punina hou chan zauc bam e ki guang mak khe. Hei tei Lotus Temple the, dalanei ting katina riulou tina. Delhi weather hei tina clear swmei pat the kum tina sei hei. Lotus Temple hei how gayna how the. Oh. Hei niu hei advance swmei na guang tina taw hei. Second team tang khwan na zaeng ta bam tuang e. Hei a campus the. This is the view of Lotus Temple. Ni thow kummei khunggup run gunmei nai tu tha. Tun nai bammei back counter. Tu khou ni security guard tun rui na khunggup tuangna hei lung hei gunuh ni tu ram mak khe. Khau la lana khau lung tei thilou nina the. Thilou lana. Tuang a deposit counter na kan the tuna. Please deposit your shoes twna basement na the. Thilou lana. We have to walk up this way again to proceed to Lotus Temple. Second trip tip ni ngang dat the. Mi niu a khunggup zama sw bam the taw hei. Phay thuap tun sa khou. Phay thuap zama swlou luai the kaniw ni. Hei tun zama sw khang gun muai puni the. Media le pui. Kazanc sa rau mana sa mak khou dina liu. Nganv kumei rui lit twna khou the taw hei. Khau zay bammei tei. Khunggup khau the. Oh. Nangniw meic sing khunggup sin bam lan da. Ga, ga. Khau kei liang. Okay. Oh. Zaengmei. Hei niu tuang last trip. Gut the. Khwan bam tin the niu a. Ta thu group mansar member tang hei na. Niu a. Mak nam dap ni the. Mi niu thu. Swnimei saluaina dungc tam paliau ngai tuang di the. Single picture, group picture namluai the. Khunggup zama sw kamei ganv thumh. Ganv panguh na ngamei khou khau kathumh dina, khunggup panguh lou khang khau kathumh dina mi niu tuang a. Gutang ding the, gutang ding the. Kaniw team up sw kan ni the taw hei. Photo session lana. Mei kalung tei gut puni the. Taw thu, meic gaymei ai. Lotus Temple lung khou. Gut di khou twna stair kaphatna ku tuang the. Hei zauclouna pat dat gay pang the. Zaengmei. Oh, nai kanei ni pat the ni. Rav kalum tang a pat dat tuang the Lotus Temple khou. Hei a. Hei khou doi, hei khou. Taw photo session lana ding bam the. Ata thu zauc dari kha tu. Niw. Kai tau ti thu. Nu ni nu mang ni. Khu tu ne, tu ne, phu thu phu tang tu doi. Tau hei photo nam man the. Ku thu, than dari thu, tingsaeng the maka ram thau dam ni. Rey, rey na chadi di na guang zai mai thu, mei thau mak khou. Tau hei. Gut luaina kai dat diam ni the. Maansei ching ching gutmei khou, tin ching gutmei kai liammei team khou rana de. Mei khou sini Lydia le pui. Hei zauc luaina kai datmei team the. Photo khang suang video ni gay thena nam bam tuang the. Mei gay khi ku ni the. Ta hei thu ramh e gang thu. Kung khou the, kadoi kadoi guang khou the. Nangniw tuang khunggup. Token lamei tei ni. Na dat pan the. Kala tei aniw khunggup deposit lou kamei tei. Mbai na thu khou thu khunggup la nimei guay ta. Collect your shoes twna tu ni lou bam the, tu ni khunggup lang kai khang the pera. Khunggup counter the. Khunggup la dang kai bam gay tuang the. It's time to collect shoes from the counter. This is me. Bhaiya is already over there. This is my token number, if you can see. N16. Finally, मेरा number, serial number 16, दो bag. 16 दो bag. Yeah. Thank you. Finally, I got my bag. Khunggup tuang mak e tha, atuang khunggup thu tuang na khou. Let me find my shoes here. Ai, thi si. Ramei, white ni. Sw se mei nai thi si pi go run nai. 2020 December khou. One, si cha duang na la. Oh, na ding the. Chap chamei the, good memory. Aniw a zauc luai the. Lotus Temple ta sa zauc luaina tat pat dat the. Kumlana aniw hei museum zauc puni taw a. Information desk twna ni kawna the. Taw thu zauc luai the. Lotus Temple zauc luaina. Hu thangc information desk ramei ta thei. Lotus Temple taanv khou tuang museum pang zauc ta bam tuang e. Kani kumna hei pang ni ta bam ni. Alai, alai. How mai? Nervous a de ta ha. Je, kum ta de na ta le na, tuan na sa na. Zauc ding khang gang khang sin rap thi luai the. Kandih ram khou satin sin tu bammei kara na. Kandih ram khou kage khat si ma, khang kage gang rap thi luai the. Ai, di kage nai. Kamuang mak ke the, mou puang ni the twna bam. Thei tu nam tu nam ta bam the twna how ni how mang ni thay mak khe. Pui tuang sw nai na ra. Sui zeng tau sa bam ko. Train ko kra po. Mi ni uai Lotus Temple zaucluai the. Kumna tau thu Lotus Temple khou rui exit sw dat khang pat the. Kumlana nai ram bungc pui ni tansi ta bam the sei tho. Miss Lydia Lipui. Kandih ram khou umbrella puanmei tu thi thay the mei group khou. Gay the. Lotus Temple zaucluaina pat dat gaymei pang the. Kumna niw hei tau thu exit ta dat kani the. We are moving toward the exit point of Lotus Temple. Hei di the, exit gate twna sa bammei kiu. Khou twn ruina pat lana. Sengkan pakham ra khou. Aniu sengkan pakham khou thung pat the pading ni. Gari zauc ta. Chu, chu. Gari chaengna thu kan pana. Deng khou twna tat bam tuang e. Ok. Nang kumna ni pat dat ding the, dui la tu. और ले कोई सी selfie। ये भी big size वाला tripod वाला। ले लो, आप भी ले लो। Ta thu dui zang khang the tu e. It's taw a Delhi Zoo khou ta pan the, National Zoological Park, Delhi. Entrance khou kaina gut ni the. Hei a food vendor counter pang the tu ngur khou ni. Maniw ta khwan puni he, second team ta. Tau hei kailiammei thu kumna guang tang ra ra the. O, thang guang mai khou. Kaimei kalan tau hei Delhi Zoo, National Zoological Park khou. Aniw entry la tang the. Kumlana Delhi Zoo tau tour ta pan the, Mister Ngankumei, Mister Pouti rei, hei nai ruina lead the. Sei, kru na khou sw liangmei di. Ngai the, tu ni bam na guay hei, tau hei gut the, kumna, aniw hei, kilometer 5 tau thu round ta khou na bam tuang the. Agai khou. Delhi Zoo. Si. Satin rui daeng liam ta bam ta san the, ai sal tiki ri the. Nai, swmei the. Swmei tu thu. Tiki kumna ta bam ni tira. Tau hei. Guay thau mak khou, I love Delhi Zoo twmei twna thu. Photo nam khou twna ding mak guay tuang ni hei. Photo nammei thing la gay nung di a. Hei the, photo nam ni na tau. Photo sw nung di nung dan la la na tau. Chiriaghar twna sa bammei kiu, mei zaeng khou rui the, nruai gayna migratory birds, especially water birds, guang bam gay tina. Mi bam ti hei Chiriaghar twna kaw tuang the. O, tabui how tha taw ai. Paeng ni how da. O, kamei a, ruan pare tu tha zuang a, kahuk a ni, sisi ra magan thu nai tuang de. Ta hei paeng zau bammei pang e, apps. O, paeng. Kha tham paeng tu kaning ta khou tun niau kai dang de. Tun kai dam ni na. Paeng tu kaning ngang khou na de. Ni. Kha, kha. This is a paeng bammei bam the. Niau India Gate. Taw hei white buck na English khou sa the mei di hei. Akai ruang la kri chalung ni, chakhaeng ni, asan ni, twmei ta aniu hei sure sw mak kina. Meic gayna zauna tu, bam tuang. Tei kummei la nimei ta. Bummei khang thu zi the. Mei hei. Chalung ni, chakhaeng ni, asan ni, twmei aniu sure sw mak khe zau tan guay. Zau tanmei guay kiu thau thau cho tu te tun ding bammei guay te. Hei da. Kai thu gutmei rui thay ma. Mei nai ni chalung e san e twmei nai ni thay mak muai. Hei tuang zoo zau tanmei team the mi niw hei. Chakhaeng lana, chakhaeng lana how tina taw ai. Chakhaeng de tu dak wat, asan de tu dak wat. Twna zau bam gaymei pang e. Ni kai liammei hei. Delhi Zoo khou safari tan rui ta bammei pang the. Ai mei. Ni khou chuang thu hei mei lan the ni tei ni thei. Ti tu ma kanai. Taw hei, chakhaeng lana di nai bammei. Taw, nzat biak, nzat biak twmei ta riu tu. Aniu mbai lana kum ta runa. O. Aniu tuang mbai zauc luai rou khou na ta nung the. Nzat thu nzat rana kai dam the niu kiu. Ta bammei guay rui samei hei, mi hei chalung the tu e. Ai thu chalung khang zi mak tua. Tabui zaeng rui chalung e sa tua. Kamei dui tina. Tun na bammei guay e. Thau thau cho. Chakhaeng twmei lang ma zai thau. Mei e chalung e tw tiki chakhaeng de tu bam tua, ta bammei guay rui. O. Aniu la khou tu kaza kathumh na rau khou rui sini chakhaeng chalung asan. Aya, nang de tu nunga ding e, zei kra am ni e. Kasei ban kra twmei khou kumei bam zi ding e ho. Kasei kanei na ding e. Kasei kanei nei na tuang mei rui thu. Kasei seng lou dou tu ding the. Hai mak ki. Guaychang ra guay kaza khat pia di da. E, Guaychang ramei. Kakhou dang de. Guaychang ta thu Mithun tu ding ki. Common fox. Che. Hei! Chakhang padat ti. Karuang mak tua. Ke karuang pa mi na khou de. Tha mak khe chakhang sin ni taw pau zauc bammei lung khou. How a gaymei zauc thaumei tu la chu. Kiu, u, thu bam da di na. Mei daeng ni bam ma, ni. O, thang ta zai thu, nruai kai pam the ta thu. Chi, tu nu na, tu ni tu khang bam da tiam, chi. Hai, tiam ra mak khe. Hei thu zai gay the gui ma thu khang khang the bam da san ta. Kasai ni kum pat rap ni, sai kadrei, kasai, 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 kasai. Nai tu ball guan mani ke thu. Sai, sai pa bam de. Padar khou, thum ba thu tabui chakhang nai da chu. Hei nui tabui chakhang da tha. Tu ni chakhang da muai di si. Tabui chakhang bo. Hei nui tabui chakhang da tha. Uai rui, uai rui. Tilia tu, tilia tu. Kha, ta thu, rui chang, zauc tu zar khou. Rhinoceros. Kakui bam the tiki zip na thau mak tiam sine. Mai ting bang di the. You can see over there. It's lying in the pool. Never step up from the pool. Tau thu niw a bird house thang the. Theimei pang ni zaeng ta bam ni. Bird house thang a. Bird house gur khou, kan par khou. Hei rui karana katuang tu nia khou ta bam di. Kama thu. Hui. Rui kai. Kai ling ngum ni na tuang stand tei bang thu. Tuzangmei zam nai the kum sut tan the. Bad boy monkey. You can see a parrot over there with different color. Tau bird house khou zauc bammei gay khou the. Ka khat khat khou ruai khat khat lou tuang the. Tiu. Parrot kazat khat. That is also big enough. You can see over there. Tu ni blue rana di sa. You can see a pair of blue parrot over there again. Tui ha bam the, tui ha bam the, kamei e, tabui tuang tu bam tuang tu. Oh. Tuna red ni. Red ta hou si mak kum di na. Let me zoom in little bit. इसमें कुछ नहीं, ये घर खाली है। ये उड़ गया। ये पंछी पड़ा है। Ai, ta tiam ra mak khe. Tabui tuang aphi na tu. Thoi da mak khe. Tun rui na ho, arik tha. Tarik tha. Ai tuang ding kadai kadai ngam ni kum ni a. Kala chakhaeng di la la wat ki lum na mak khe. Che, ati ni arik ta ti ho. Ai mak khe, hei ne. Tun hi loumei kummei thu, English zanc khou thu. Lady Amherst Pigeon, pigeon twna. Nang ni bam da? Oh, sai tu ruai ra di the. How pa mak khe. How da. Hei tu. Ti hung khwan ni ho. Tani kalam ni tha. Oh, khwang e, khwang e, sui e, sui e, nang khou sui the. Hippopotamus zauc ngang bam tuang the tau a. Kaliau sina nai su ta zip bam tuang the ta. Hippopotamus a. Pa kangum na. Kaphat kuna zauc ni bam tuang. Meipu rui na tizauc mu tuang. Giak sing giak trik tuang. Hei, na nei zauc kariang zauc mei tau a. Crocodile in action now. Moving forward little bit. Kalung na ma kho. Daro ko, daro ko. Magai mai. Come, come, come. Thung elephant nai ni ta. So we are going for elephants. Tau hei kamang zi bammei ta how na kaliu sina pakai the. Tau hei, tau hei. Kamang ka, kahuk bam tina zauh ngoi ke zip lo. Zip bammei ta se, how pathai mei masai nai da di kune. Oh, peacock. This is the Indian elephant. Hei zauc bam nung the ta Delhi Zoo khou. Oh, African tuang rui dai tuang de, Indian elephant ki thu. Tai tiam ma hei. Kanai the, kanai. Kalung, kalung bam tuang, ni sa bam tuang. Ai, ni zauc bam guay the. Nai tang a. Airplane zam guay ta. Tiu karara the ding khou bam ni nai de. Sai thu niu nu ding thaymei timik di khwang ni cha. Kiu kamang ra bam bam ngou dra khou. Tau aniu zauc luai ra, ra pat the 80% done. Kamang ra chu nan tau hei. Hei thang ai. Kamang zauc hu khang e. Thang ai tina bu kuang zauc lou ke energy tina ku ta mai the tau a. Kamang e. Elephant zauc lou ke tina energy ta. Hei ti tau rap kan. Turu ko tho, kamang bam ko pat the. Oh. Kum tei the lion dungc bam the. Kamei hei. Kaliu sina zan tungal na ni thaeng bam tuang e. Ra thau ba di rai tu. Zauc bammei guay the. Mei mik su ding e da ni. Pollution tuang kha. Tau hei tu ni pui ni thu. Kanan si. Ka. Di tro ko tau tu kai kani he. Tau hei. Energy top up khang. Vanilla le strawberry ice cream puna. Kapi but tungam na kadan na di the tau sa tuang ngai nia. Kadan ni lo si na di tua. Tau a, ding khou a, lau ta mai na, tungam mak bammei kanei na e. Tu thau mei ke mi nai a. E, dungc diangmei ganv thumh na, tu thau mak bammei tau a. Liak na mei balai rui tung ning ke. Tako, tako tha. Pakmo tako tha. Hou dam kha. Oh. Ka ka mot ta the na. This is the white tiger. Cho. Phone निकाल के रखिए आप, madam. Phone. Ba do. Ole, crocodile de de. Muang tuan tu. Oh, hai ri za ba ma ni na ni. Na ve na. Dui lung khou dui tho. Oh. Muang tuan muai tabui do. Oh, kalun na wa ma. Ole, zauc bam ngai pang the ya. Ole, ole. Tapak na the kai na the. Khoi mayam, mayam. This is the hospital. We'll get closer, take the close view. Wow. Wow, it's huge. Mei hiang tuang kau ni. Mei tu mathei kutuang na pak bam ni ka. Tau kadui de. Any yau ngai pang the. Thang ta kapi dum na gang si bam na zauc ta ni e. Oh, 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 oh. Ostrich pi bung lang na how bam the. Ostrich pi bung lang na how bam the. Oh, oh, hei a rescue khang ni a. Bau khou tu tai. Lau ta tua. Finally, we have come to the end of New Delhi Zoo expedition or explorations. Now it's time to go back to some other destinations. Pam, pam. Tau exit point padak khang tabam, muthe niw tabam ya. We are moving toward the exit point. Mei satin ram puan ni tru sen, sai zau tian the. Niw kiu zau dang the. Am re, tang gu nu mak tuang de, sa sa na. The National Zoological Park. Dui pin zani ti yau tuai. Water sprinkle. NZP, NZP full form tho, National Zoological Park. Kai pang pa tuang se tau hei. Thang ni tau tiam tiam thu line ding o. Meic guayna hiang wan puni tau hei. Zoo zau taimei tuang hiang dat puni. Gut ta tho, gut ta tho, gut ta tho. O, kai line ding thu. Bai line ding thu. Hiang wan kham ra de, thang te line ding na. Ai, Lydia pui tuang hei da 5.6 he mai cho. 5.6 khang ding the. Ai de, sui de. Tamei rui na. Kai ding rui pui tuang hei rui na 5.3. 4 tang ning si. Nau ding e, 5.5 tang khang ni a. Hei rui ho. 5.5 ni. 5.6. 6 nu de ni. Nangniw sa do. O, nai ku khat tu dio. Nai ram se na pui rui na 5.1 ha. 5.2 tang lai ni. Pui niam pui 5.1 half 2 di the. 2 sa nu the. Gari tho. Anai. Anai tuang ho 5.2 tang tha. Pi gu maliang rui how dam khai. 5.2. 2 hian si tu ni ding he. Kai ding the kau the. Next, go to the next. Mei rui na 5.2 hian ning e. 5.5 tang zat ning e. 5.4. 5 point lu cho. 5.3 hian si tu de, no de. No de ding e. Tei mei pi gu kan no. Oh, thang pa dong how pan de. Oi, ai tu 5 point gei dau di ke. Lu ha. 5, 6, 7, 8. 5.8. No de, no de. 8 tang chang me. Nang kumna. Nang kumna 6 tang chang. Kua kai mei a, kum zau kang ding ding yo. 5.9 plus 5 points ni. Atuang zau ko. Tan ni how, oh. Ai le, ai le 6 tang ni si di cho. 8, 8 tang, 8, 8 tu ta how how tuang te. 8 tu ni how how khat tu, 8 tu nu the. Ngai ding the sei a. Zoo zauhmei team the, mi dak khou rui na luailou the, meic gayna gaymei tingzin sw tho, bye bye.